They say Miss Ibu don die. I no understand. Wait. Una tell me say na joke, una dey joke. Una just tell me say na joke. Which kind blogger dey post this news this night? I no understand. Cho! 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 Which kind news be this? We dey talk say things cost. Nigeria no better. This kind news dey come. Which kind news be this? Which kind black Saturday? See me wey just dey get joy. Me wey just dey get joy since today. I just dey come online now. Make I go through some things. I come dey see this kind news. See, if na lie, if na lie, you see that blogger wey dey post this thing. If I find out say this thing na lie, but na Tunde Ednut post am o. Tunde Ednut no fit post fake news. Chai! Guys, I just dey get update now say Miss Ibu don kpai. Hell! Na so this life be. Man wey be say I dey plan to feature, I dey plan to feature am for one of my things like that. Na him just go. Legend. Legend don go. Talent don go. Guys, see, I am just speechless. Even though say I wan block any video, I never pray to block this kind of video. No na, no be person like Miss Ibu na, no. Even though I dey find video wey I go block, no be this kind video. Which kind thing be this one? But why you no see Tinubu? Why you no see Tinubu go take? You for take Tinubu. Guys, una just type RIP for the comment section. Una type RIP. If you know say this man, say he made your childhood. You follow for people wey be say anytime wey you wan go buy cassette, because those days GOtv never come out. You dey like buy this man movie. Na legend wey be. Just type RIP and console his family. And wetin we got to do now? Wetin don happen, don happen. Wetin don happen, don happen. Chai, what a life. You see why I dey shout, I dey talk, dey talk say Nollywood people, they no care for themselves. Forget, I know say no be person kpai am. I know say no matter wetin happen, wetin go be, go be. But care, you see care, e lack for that una, e lack for that una industry, abi wetin I go call am. Abeg, una carry Nollywood go one side, abeg.